Sama. Dan kata Yahya bin Mu'az radhiyallahu anhu, "Man abdallah bimahdil khaufi ghariqa fi biharil afkari, wa man abadallaha bimahdhir raja'i taha fi mafazati ightirari, wa man abdallah bil khaufi war raja'i istaqama fi mahajjatil azkari." Artinya, barang siapa berbuat ibadah akan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan semata-mata takut jua, beribadah karena takutan lawan Allah, kalu disiksa Allah, kalu diazab Allah, lalu beribadat banar, niscaya karam ia di dalam beberapa laut segala pikir. Dan barang siapa berbuat ibadah dengan semata-mata harap jua. Orang beribadah tapi tujuannya maharap, bukan mengandalkan ibadah salamat, tapi karena maharap ridha dan rahmat dan kasih sayang Allah beribadah ini. Niscaya sesat ia di dalam padang. Niscaya sesat ia di dalam padang padaya. Dan barang siapa berbuat ibadah dengan takut akan Allah dan harap akan Dia, niscaya benar ia pada mendirikan ibadahnya di dalam tempat maksud segala zikrullah ta'ala. Nah, itu nang pas, nang bujur, nang pas beribadah itu adalah semata-mata takut kepada Allah dan mengharap rahmat dan ridho dari Allah. Jadi digabung, bukan hanya takut kepada Allah, tetapi mengharap ridho dan rahmatnya jua. Dan kata Makruh Ad-Damashqi rahimahullahu ta'ala, "Man abdallah bil khaufi fahuwa haruriyun. Man abdallah bil raja'i fahuwa marjiyun. Wa man abdallah bil mahabbati fahuwa zindiqun. Wa man abdallah bil khaufi wal raja'i wal mahabbati fahuwa muwahhidun." Artinya, barang siapa berbuat ibadah akan Allah Ta'ala dengan semata-mata takut jua, maka yaitu kuat bid'ah, yaitu kaum bid'ah yang bernama Harawi, apa? Haruriyun, Haruriyun. Dan barang siapa berbuat ibadah akan Allah Subhanahu wa Ta'ala semata-mata harap jua, maka yaitu kaum yang bernama yaitu murajjiun, murjiun. Dan barang siapa berbuat ibadah dengan semata-mata mahabbah, maka itu orang itu zindik. Semua luput kan? Dan barang siapa berbuat ibadah akan Allah Ta'ala dengan takut. Kenapa jadi beribadah? Karena takutan kalau disiksa dan diazab oleh Allah. Kemudian lagi dengan mengharap Allah, maksudnya rahmat dan ridhonya. Dan dengan cintanya untuk kedekatannya. Maka yaitu orang yang arifin, yang mentauhidkan akan Allah Ta'ala. Tujuannya, tujuan ibadah tiga. Kenapa jadi beribadah? Yaitu supaya dicintainya dan disayanginya dan diridhoinya. Supaya mendapatkan keampunan. Khauf ngarannya. Supaya mendapatkan ridho dan rahmat, raja ngarannya. Dan untuk dan takarrub, kedekatan kepada Allah, mahabbah ngarannya. Artinya, beribadah itu tujuannya tiga, mengharap ridha dan rahmat, mengharap keampunan dan kedekatan kepada Allah. Ridha dan rahmat itu ngarannya raja. Khauf ngarannya, mengharap keampunan karena khauf, takut tadi. Kemudian lagi, takarrub kepada Allah itu karena mahabbah. Rancak aja kita sampaiakan ini. Tujuan beribadah itu tiga, mengharap ridha dan rahmat, mengharap keampunan, dan mengharap kedekatan kepada Allah. Apa aja ibadahnya, apa aja kebaikannya, jangan lepas daripada tujuan yang tiga macam itu tadi. Beribadah karena beribadah apakah, bersedekah, baca Quran kah, sembahyang kah, puasa kah, Menuntut ilmu kah, berbuat baik lawan orang kah. Tujuannya supaya apa? Tujuan beribadah ini untuk mendapatkan ridha dan rahmat dan keampunan dan kedekatan dari Allah. Tujuannya teh. Jadi kada bercampur nang lain-lain. Banyak kalo ibadah ini, macam-macam kalo ibadahnya. Tujuannya itu semua sebuting aja, tiga macam tadi aja, apa aja ibadahnya. Naik haji kan, umrah. Ibadah kan macam-macam. Kalau ibadah nang wajib sama, ibadah nang sunat berbeda. Kalau ibadah nang wajib tu sama, kada kawa kada. Sembahyang wajib berataan, puasa Ramadan wajib seberataan. Bejakat bila baduit wajib berataan. Kemudian apa lagi? Haji bila baduit dan mampu wajib berataan. Itu kada kawa kada, itu kada kawa dihurup-hurupi, kada kawa ibadahnya. Nah, kalau nang sunat bisa aja. Nang saikung ni rajinan baca Quran, bagus. Nang saikung ni rajinan baca istighfar, bagus jua. Sama bagus. Kada kawa basasambatan. Kalau misalnya ujar nang ahli Quran ini, istighfar ha dibaca. Quran kulir. Ada pokoknya bagus saja tuh ibadah. Jar nang ini pang salawat pulang dibacanya. Ada nang sedekah aja gawiannya pulang. Kada talihat mangatik tasbih, kada talihat membaca Quran macam-macam, sedekah aja. Bagus saja jua. Mun makin banyak macamnya, ya makin bagus lagi itu. Jadi terserah apa nang nyaman ibadah tu. Apa nang nyaman menggawinya tu, apa nang nyaman, apa nang kawa. Kalau ibadah sunnah, mun ibadah nang wajib kada boleh kada. Mun ibadah nang wajib tu wajib tadi, kada boleh ditawar dan kada boleh dihindar-hindari, kada boleh memilih. Kalau misalnya, jar ikam umanya kalambi ni, anu ikam sila puasa aja, aku nang sumbahyangnya. Aku sumbahyangnya, ikam puasa sila. Oh, apa itu? Berataan wajib semuaan. Kalau ibadah nang sunat, kaya manuntut ilmu ni kan wajib, kada boleh. Ai jar nang laki misalnya, ikam mengaji aja, aku nang mengusahakan, kada boleh. Sama-sama karena wajib. Karena wajib hukumnya. Kalau nang sunat itu bisa aja berbeda-beda. Apa nang nyaman, apa nang katuju, apa nang disenangi. Nya apabila katuju, senang lawan ibadah itu, insya Allah tugul, istiqamah, jaka hitungan tu kawa banyak. Mun seleranya kada seberapa, nah bisa kada manuntung, bisa kada banyak, kaya orang makan jua tuh. Mun seleranya misalnya nang disenanginya wadi, wadi, iwak wadi. Nah, disiapakan iwak wadi. Nah, itu nang mau nang tabalik rangsang, apa ngarannya? Rangsang nasi, habis nasinya. Disurungi nang katuju daging wadi ni nih, bah, tajaluak inya. Nang di piring gin kada habis, apalagi nang di rangsangnya tadi. Tapi mun nang dasar katuju, kawa lah mahina nang katuju makan, nang pamakannya daging lawan orang nang katuju makan wadi, bah jar, nang kaitu dimakan. Kada cucuk sama sakali liurku, kada nyaman. Baik bagi kita. Mun bagi inya itu nang paling hebat. Nah, kaitulah ibadah nang sunat, apa haja nang pina nyaman rasuk itu dikerjaakan. Dah kawa kita manantuakan sama orang minta amalan, Pak. Minta amalan nang jar nang mambari ini salawat. Salawat nang apa jar? Apa nang nyaman? Apa nang nyaman bagi inya membaca? Sallallahu ala Muhammad, kayapa jar? Sallallahu ala Muhammad, kaytu aja salawatnya. Bagus aja jua. Oh, itu aja nang tanyaman nya baca karena handap. Ayo baca. Itu amalan. Apa banyak mun katuju tuh menurut cucuk. Ada nenek Aku ja asa kada puas sedikit nih tu ha. Aku nang handak nang Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad bagus lagi. Ayo baca itu. Ada nang saikung nini pulang, aku ja nang asa tanyaman hati. Sabada bila banyak maamalakan itu, apa handak kabul, salawat kamilah haja. Nah, bagus haja jua. Ujar nang saikung nini pulang, aku anu jarang baca salawat nang lain, aku baca burdah haja, karena burdah tu macam-macam kawa lagunya. Nah, bagus haja jua. Jar nang saikung ni pang, aku badiam haja. Nah. Ini badiam haja ini. Bagus haja jua kada mengganggu orang dah. Jadi kada sah aja kalau amalan nang sunat, itu terserah aja apa nang rajinan menggawi. Cuma mun komplit lagi kan, atau batata kan sumbahyang sunat. Dahulu kan nang dicangkali itu kalau dah seafdal-afdal ibadah sunat sumbahyang sunat. Dalam urusan nang lain pada badan pang ibadah sunat sadakah. Nang dibaca pang nang afdal napa? Quran. Itu nang basusun. Mun nang urang hahanyaran bamula baamal ni kada kawa kita maatur banar apa nang cocok lawan inya. Kalau urang nang hobi baamal, udah katuju banar baamal, nah itu nang kawa dipilihakan. Karena nya apa haja amalannya kaya urang kah, samuan rasuk nang dimakannya. Nah itu kawa kita, anu ikam kada usah wadi lah, anu pakasam aja. Ayu haja inya kada papa jua, inya liurnya nyaman. Habis jua dua mangkok, dua piring. Langsang tarabang jua. Jadi apa haja pokoknya amalan nang sunat tu bibas saja, nang penting adalah supaya akrab lawan Nabi, supaya hubungan kuat lawan Nabi. Jadi kena mun kawa tah Nabi nang mancarii. Mun kita mancari Nabi, tangalih sadikit karena kita nih misalnya banyak dosa kada kawa malihat, walaupun Rasulullah itu pahihibatnya tempat di akhirat, walaupun Nabi itu cahaya jauh-jauh kelihatan, cuma kalau kitanya nang kada malihat gara-gara dosa banyak. Mun Nabi mancari nyaman banar. Nah, jadi asal ada banyak baca baamal nang sunat apa, tapi nang wajib jua disempurnakan. Kalau nang wajib itu amalan apa haja kah nang dicangkali, mun nang wajib kada digawi, nah itu rugi kena, sia-sia. Jadi nang wajib itu mau kada mau dilaksanakan, dikarasi, menuntut ilmu, sumbahyang lima waktu. Jaka bulan Ramadan tu kaina puasa, itu kada mau kada mau. Jaka babilanya sampai haul, sampai nisabnya, zakat, itu kada mau, kada boleh kada. Itu jaka ibarat urang bajualan tu mudal. Mun mudal kadada, di mana handak dapat untung? Urang bausaha tu pasti ada mudal. Kada pasti pang mudal tu duit saja, bisa aja mudal pandir. Bisa aja lah. Nah, nang penting pasti ada mudal. Urang bausaha tu kada mau ada bamudal, pasti ada. Aku ja salalawi kada bamudal, tapi pandir lancar, nah itu mudal tu ngarannya. Nah, kaya itu jua mudalnya amal ini adalah hak nang wajib. Jadi bila nang wajib itu dikerjakan, nang sunat tu suka pilih aja, diterima aja. Ada aja keuntungannya. Matinya ibadah nang wajib itu mulai balum balik sudah dilatih kita, anak kita dilatih sudah, karena itu penting banar. Sumbahyang, bah, mulai umur berapa disuruh kakanakan? Mulai 7 tahun kalo? 7 tahun sudah disuruh. Kena bilanya 7 tahun tu kada, suruh aja tuh, suruh aja, suruh dua talu kali. Bilanya kada ti kada. Yang penting saurang wajib menyuruh. Bila kada saurang menyuruh, bila kada menyuruh saurang berdosa. Anaknya pang nang kada manggawi kada berdosa, inya kada wajib lagi. Tapi kanapa jadi disuruh aja mun kawa aja kada? Eh, perhatian. Karena ini penting banar. Umur udah 10 tahun pang lagi, nah jangan suruh aja, mau dipukul-pukul eh. Ya jangan jua talalu gancang, jangan sakadarnya aja jua pulang. Pukul, kada bajuhur, pukul. Asar kada mau lagi disuruh, tatalu kali kada mau, pukul pulang. Sudah dipukul, disuruh dipukul, kada sumbahyang aja inya. Hah, kada badosa jua inya. Kita pang selamat sudah, kada badosa, karena udah manggawi kewajiban. Tapi kenapa jadi mun nang dibilang kaya bapaksaan kaya itu, inya penting. Nah, bila sudah akil balig, jangan disuruh aja, jangan dipukul aja. Bila inya kada, jangan diberi duit. Kada mau, tetap aja inya kada sumbahyang, diundurakan di rumah. Diusir. Nah, habis sudah lah mun diusir tuh. Diapai lagi deh? Dipukul udah. Tetap kada sumbahyang lagi, kada puasa. Kemudian pulang di, sudah jua, nah, kada maasi. Kada diberi duit, sudah jua. Tetap aja inya di rumah lagi masih, keluarakan pada rumahnya. Nah, ini kuitan ini nih. Nah, di sini ketahuan cinta lawan Allah, cinta lawan anak kah. Mun cinta lawan anak kah, ya kada purun aku jar, kasihan jar, kada purun, kada sampai hati aku jar, anakku kasihan. Usianya talantung-lantung di manakah, guring di mana, kada tahu sia. Dibunuh urang kah apa? Nah, lalu kada, nah, ini ketahuan kita ni cinta lawan Allah, cinta lawan makhluk kah. Nang bagus itu, nang bujur itu, nang selamat itu, nang dicinta itu Allah. Makhluk ini jalan untuk dapat cinta lawan Allah. Jangan mengalahkan cinta lawan Allah, mautamakan makhluk, itu salah. Makhluk tuh bukan urang aja, termasuk diri kita. Masuk diri kita. Kita nih bisi duit, diberi Allah Ta'ala rajaki labihan, labihan pada keperluan hidup. Kada dibariakan, kada disidakahakan. Kenapa? Karena ada nang ditukar. Nang ditukar ni kada penting, kada wajib, kada mati jua bila kada bisian toh, kan kada darurat ngarannya. Nah, berarti itu ngarannya mautamakan nafsu daripada Allah. Allah menyuruh pabila sudah labihan dari keperluan hidup, jangan disimpan, jangan ditahan, jangan dinikmati dengan nafsu aja, tapi sebahagian dikaluarakan, dibariakan. Banyak ibadah. Cuma nang wajibnya jangan sampai tertinggal. Utama dahulu. Demikianlah yang dinukil oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala daripada kitab Maqdi itu, maka kemudian maka berkata ia, "Fa idzan la budda minal jam'i baina hadhil umuri wa ghalabatul khaufi wal aslahu. Walakin qabla al-isyrafi 'alal mauti. Amma 'indal mauti fal aslah, amma 'indal mauti fal aslahu ghalabatur raja'i wa husnul dhanni." Artinya, maka apabila diketahui daripada demikian itu, maka tak dapat tiada, kada boleh kada, gitu lah, daripada menghimpunkan antara segala perkara ini, yakni antara khauf dan raja, dan mahabbatullah ta'ala. Nah, mahabbah Allah, mahabbah itu adalah ghalib, takut itu, yaitu terlebih maslahat bagi orang yang berbuat ibadah itu. Tetapi daripada hampir mati. Nah, urang nang handak mati itu, maksudnya nang udah tuha atau nang ada tanda-tanda kematian, penyakit kah banyak sudah walau anum, atau dasar tuha jua kah, itu beribadah semata-mata maharap raja aja lagi. Maharap karena beribadat untuk maharap ridha, jangan tapi ada takutnya lagi. Karena putus asa dari rahmatnya. Adapun orang yang hampir kepada mati, ia yang terlebih maslahat, artinya itu membanyakkan harap kepada Allah, yaitu raja tadi. Nang pina kada kelihatan tanda mati tadi pang, artinya nang sigar aja, anum aja, itu beribadah karena takutan kalau disiksa. Apa jadi beribadah? Hayalakan kalau disiksa Tuhan tarus, bayangakan kalau diadab Tuhan tarus. Nah, itu banyaki mahayal siksa Allah, banyaki maingatakan adab Allah. Nah, kaya apa kita? Nah, ya tihi ya, nang sakit-sakit di dunia nih, nang sangsara-sangsara di dunia nih, nang calaka-calaka di dunia nih, ingatakan. Melihat orang misalnya nang sakit banar kan, mun Allah Ta'ala murka lawan aku, sakit pada itu kaina aku disiksa. Melihat misalnya orang nang patah macam-macam batis kah apa kah, kan, mun Allah Ta'ala murka lawan aku kaina sakit pada itu disiksa. Nah, itu aja tuh. Pokoknya setiap melihat nang sakit lah, ingatakan sakit daripada itu mun Allah menyiksa kita ini. Karena kita ini banyak dosa. Nah, supaya jangan disiksa nang sakit pada itu tadi, maka kita bawa beribadah rajin-rajin, cangkal-cangkal. Itu ngarannya ibadah karena khauf. Kita kada bisa membanding-banding atau mengambil pelajaran dari orang yang sakit-sakit bahwa azab Tuhan sakit pada itu, kada terasa, kada ada takut kita lawan Tuhan. Jadi apa-apa nang pina nang sangsara, ada melihat orang nang sangsara, ada melihat orang nang pina penyakit banyak, misalnya nih, ada melihat orang nang beluka-luka, ada melihat orang nang bepatah-patah, ada melihat orang nang bilang teraniaya, melihat orang misalnya nang sangsara banar, pokoknya nang kada nyaman, kada nyaman lah. Nah, ingatakan Allah Ta'ala mun murka lawan aku, sakit pada itu aku disiksa, diazabnya. Maka mun aku nih banyak dosa kaini aja, kada diampuninya gara-gara aku nih kada bisa jua minta ampun dan kulir jua baibadat, maka kada mustahil aku dibarinya sakit dan pedih daripada itu. Nah, lalu takutan kena timbul. Ya, rancak ai kita mencontohakan tah. Kita tuh kadang-kadang banyak nang kada bisa memakan, tapi kada mau memakan gara-gara habar banar aja. Jangan makan daging jar, kalau tinggi darah. Padahal kita kan pernah mencoba, kalau misalnya mau makan, sebelum makan daging, tinsi dulu. Sudah makan daging, ditinsi pulang, kada pernah itu. Tetapi karena kebanyakan habar nah itu, lalu percaya. Kepala asa sakit, oh kada kawa jar. Kalau tinggi darah nih sakit nih kepala. Banyak ai kita. Nah, mestinya nah kaya itu tadi, hayalakan kaya itu jua. Malihat nang nyaman-nyaman pulang, han, mun anu Allah Ta'ala menghendaki miskin bahari nitu tuh, jadi huhulutan kawan di sakulahan. Di sakulahan jadi huhulutan kawan, jadi susuruhan kawan. Kada ada nang mahargainya, abahnya miskin, abahnya kada maungkusi. Jangan maungkusi, mailangi gin kada. Baju urang haja mainjami sabarataan. Miskin banar inya tuh, disambati urang itu ini, dihina urang itu ini. Sakalinya han jadi bos. Jadi bos kalinya inya. Han, mun Allah Ta'ala menghendaki nyamannya. Tuna bahari. Guring ha waktu balajar. Waktu balajar guring haja. Waktu ulangan meniru aja misalnya. Yang ada akalnya lagi meniru aja, ya, Pak. Timbang gila aja nya. Iya, iya. Guring aja balajar. Waktu ulangan meniru aja balajar. Hah? Sakalinya jadi ulama, jadi tuan guru. Nah, misalnya. Tapi ini 5.000 urang bagi saikong gin jarang. Jadi jangan berharap nang ini, jangan. Han lah, Allah Ta'ala menghendaki. Padahal bah bilang jadi hihinaan dahulu. Sakalinya banyaknya bisi murid. Banyaknya bisi murid. Banyaknya nang maambil barakat. Sandalnya gin dibasuh urang, dikinum urang bajunya. Ini ada kisah itu. Ada kisah. Hanya mun besungguh-sungguh itulah dasar diberi Tuhan. Ini santri ini pembebal. Tuhuk belajar, kada mau dapat inya. Ini belajar lah, nang kada dapat wahini kadang-kadang dasar kulir jua belajar. Hakun main bola daripada belajar. Urang tu nang main bola macam-macam tu itu sudah jaka hafalan tu hafal sudah. Jaka belajar tu dasar mamula mangarti jua. Jaka hafalan dasar hafal. Ibadah tagawi, wirid tabaca. Nah, handak santai-santai mah. mahilangkan penatnya itu tadi, ya begaya misalnya itu, ada ini nang pembebalnya, mahapal kada jua apa kada, umpat jua nang berame-rame, kada makinnya kada dapat. Ada bahari kisah, kalau kada salah Habib Abu Bakar, nang bekisah tuh Habib Abu Bakar, siapa masyhur kah, kada ingat lah. Ini orang ini kada pendapatan lalu inya. Sekolah kada dapat, kada dapat sekolah. Tapi inya rajin jua tadi. Nah, rajinnya ini dihargai Allah Ta'ala, man jadda wajada jar. Kalau ada makhluk tuh. Rajin banar nya, usaha. Belajar kada mau dapat, nah, tanganga aja nih. Memperhatiakan banar inya belajar, kada nang guring tadi kada. Dasar bujur-bujur memperhatiakan tapi kada mau paham. Apalagi belajar nahu, kada paham lalu inya, bingung napa maka bapukulan tarus kan nahu tuh itu. Daraba Zaidun, jar kalo aja bapukulan pisang. Jadi bingung kaya apa inya marasuk mun hagan mambaca kitab ini ilmunya mun masalah bapukulan aja. Bingung banar inya, kada paham. Udahnya saraf, makin kada paham jua inya. Tapi inya kada putus asa orang ini nih. Belajar di sakulahan, umpat tarus, rajin tarus, perhatiakan tarus, kada paham, cari pulang kawannya nang dapat nih. Belajar pulang inya, kemudian pulang mamutalaahi pulang siang malam inya, kada putus-putusnya. Kemudian bila ada orang kuitannya pulang, diminta doakan pulang bahimat, inyanya pulang bilanya malam bangun sembahyang hajat, sembahyang tahajud, macam-macam tadi berdoa supaya dapat ilmu. Belajar lawan guru bahimat, cangkal, rajin. Belajar pulang lawan nang kakawanan aja yang mendapat, rajin jua. Mutalaah sorang rajin jua, minta doakan, inya sorang berdoa, inya sorang minta. Kemudian kuitannya, guru-gurunya, samuaan digawinya. Sudah jua nang kaitu, lawas sudah kaitu. Tatap ha belum paham jua. Putingnya inya sandal guru diambilnya. Sandal guru diambilnya, dirandamnya sandal guru tadi. Untung kada gabin, jar gabin kan. Sandal guru dirandamnya. Nah, inya minta lawan Tuhan, "Ya Allah, dengan berkat guru ulun ni nah, dengan berkat guru ulun ini." Cuma kira-kira sandal gurunya bersih jua, kada nang dibakar macam-macam pang. Berkat guru ulun ini nah, ulun yakin guru ulun ini beberkat, guru ulun ini orang nang pian cintai. Dengan berkat guru ulun dan dengan berkat sandal nang kana batis sidin ini nah, ulun bari ilmu, dirandamnya. Imbah dirandamnya tu dikinumnya. Nah, mulai itu Allah membukakan kecerdasannya, membukakan pahamannya, membukakan yaitu ilmu lawan utaknya, lawan pikirannya, lalu inya paham mulai itu. Kita kada usah sampai nang marandam, napa ngarannya teh? Sandal guru ah, bahimat belajar aja gin nah. Insya Allah dapat aja, paham aja maksudnya. Cuman nih belajarnya nang kurang. Jangan kena mendangar ini sandal guru dirandam belajarnya kada. Nah itu salah orang tuh, jangan paham itu, pak habis akal sudah. Itu habis anunya ini kan usah nang wajar aja dahulu tah, nang model nang syariat, nang masuk akal aja dahulu. Ya, bila sudah nang habis masuk akal nitu, nah ini hanyar aja kaya ibarat tu nang handak melihat langsung nang kada bersyariat lagi Tuhan memberi tuh. Ada nang bersyariat, jalanakan karena syariat itu suruhan Allah jua. Supaya bujur-bujur belajar, kaya kakanakan santri-santri nang hanyar-hanyar nih. Nyaman jadi mun kita nih lah diberi Allah Ta'ala ilmu, paham belajar, diberi Tuhan paham ilmu, lalu kita ini mengerti ilmu agama, paham lawan ilmu agama, maamalakan lawan ilmu agama, maajarakan lawan ilmu agama, lalu ngarannya ulama. Bila urang tu jadi ulama, jangankan dirinya, siapa nang mangatujui inya, mencintainya, ya tu diberi Tuhan keberuntungan. Dengan memandang dengan cinta aja lawan ulama itu, berapa dapat keampunan, berapa dapat kebaikan. Apalagi misalnya nang baik, perhatikan macam-macam itu makinnya. Nah, ini martabat ulama. Siapa ulama itu? Siapa aja bila hakun belajar. Siapa aja umumnya. Anak siapa kah? Urang mana kah? Bilanya mau belajar, belajar bujur-bujur sampai paham masalah agama. Ya kada jua pang mun sabarataan apa, ilmu agama paham, artinya nang jelas nang wajibnya tauhid paham, tasawuf paham, fikih paham. Itu nang utama. Nah, karena menempatkan ilmu itu kepada tempatnya jua. Jar guru bahari, jangan sampai fardu ain dikalahkan daripada fardu kifayah. Fardu kifayah pulang jangan sampai dikalahkan oleh nang sunnah, apa, nang sunat. Jadi mun handak nang utama itu nang perlu dipelajari sampai paham fardu ain, fikih, tauhid, dan tasawuf. Nah, apabila sudah paham fikih, tasawuf, dan tauhid ini, hanyar nang lain. Ini luar biasa pahamnya pang nang fardu kifayah. Nahu harat, saraf harat, tapi tauhid kada paham. Nah, salah ini aturannya. Kaya tadi, kifayah rajinan, bajuhur kada. Sumbahyang orang maninggal, orang mati, sumbahyang orang mati. Isuk ini diandak kurang waktunya juhur. Ambis adzan kan, apa aja? Sumbahyang sunat kalah, basunat, lalu sumbahyang jenazah. Empat kali sumbahyang jenazah, babaya kamat bulik inya. Ya karena bajuhur ka rumah kada jua. Nah, hasil lah ada. Nah, kaya itu jua ilmu. Yang perlu dipelajari sampai paham, sampai mengerti itu fikih, tauhid, tasawuf. Jadi urang fikih paham, tauhid paham, tasawuf paham, nahu kada paham. Apa ngarannya? Saraf kada paham, ya masih bagus. Masih bagus. Itu standar urang alim masih masuk. Standar salamat masih masuk. Standar beilmu masih masuk. Tetapi kalau misalnya nahu paham, saraf paham, tauhid kada paham, fikih kada mengerti, apalagi tasawuf makinnya. Nah, ini kada kawa dikatakan orang itu napa ngarannya baik, kada kawa dikatakan orang itu napa ngarannya dicintai Allah, kada kawa dikatakan orang itu alim, karena kada pas andakannya. Jadi itu yang penting. Artinya kalau kita bisi pesantren, bisi sekolahan, jangan sampai meninggal itu atau mengurangi pelajaran itu daripada yang lain. Belajar tauhid kada, belajar tasawuf kada, belajar ilmu nang harat, nang lain hibat. Masalah sejarah hibat. Masalah sejarah hibat. Tapi tauhid tasawuf kada diperhatikan belajar, sampai kada paham, sampai kada mengerti. Ya nang putingnya kaya nanta, baik mencari duit urang aja. Apa aja supaya jadi duit. Beceramah supaya jadi, niatnya tujuan duit. Sumbahyang hajat handak mencari duit, tujuannya kifayah handak cari duit. Mencatalakin handak mencari duit. Bahilah handak mencari duit. Nya kada belajar di kok. Lalu samuaan itu sia-sia karena tujuannya dunia. Ada urang kada batuhanakan ka ibadah, kada batuhanakan ka makhluk, bukti kada manuhanakan ibadah ka makhluk, kada maharap. Nya nang berhak diharap itu, nang pantas diharapkan tu hanya Allah. Pabila maharap nang lain pada Allah, berarti kaya manuhanakan Allah. Karena nang layak diharap dihajat itu hanya Allah. Nah, itu tauhid. Bausaha, banyak buka usaha di situ, di sini. Kada apa-apa. Kalau pang misalnya rasa hibat, rasa sugih, kada. Nya Allah jua nang mambari. Bila dibari Tuhan, alhamdulillah. Bila kada, kada. Jadi standar ilmu itu nang perlu dipelajari kuat, tauhid, tasawuf, fikih. Nang lainnya pendukung. Belajar nahu saraf untuk mendukung, memahami dan mempelajari nang tiga jua. Kemudian pulang lagi apa? Mempelajari bubuhan nang apa lagi, nang mantik, balaghah itu, itu untuk nang kaya itu jua. Cuma kita ini kadang-kadang salah nilai. Bila urang paham tauhid, apalagi mamakai, paham tasawuf, apalagi mamakai. Kaina mandangar urang sidin itu mambaca kitab luput bacaannya, lalu ha Belajar. Kisahnya haja, gayanya haja alim, padahal bacaan tapuntal kada alim. Padahal jar guru bahari, bila orang tu alim dalam ilmu masalah hakikat batin, yaitu tauhid dan tasawuf, ibadahnya jalan, itu kalah kealiman nang lain. Karena bila alim dalam ilmu tauhid dan tasawuf, itu pasti hubungan lawan Tuhan tarus. Karena hubungan lawan Tuhan tarus, lalu makamnya naik tarus. Kadudukannya mulia tarus. Bah, kaya apa am jar? Maulah orang bisa haja, maulah orang, mangartilah orang mun nang tauhid tasawuf tadi belajar, fikih belajar, mun kada maulah alim tauhid tasawuf fikih, maulah alim tauhid fikih dan tasawuf tadi, maulah alim atau bisalah alim, mun kada bisa belajar nahu saraf bisa aja, karena kitab itu bukan hanya bahasa Arab pang, bahasa Malayu ada, bahasa Indonesia ada, nang iyanya sudah barikit di utak tu nah iyanya. Ada ini kan cagar mambaca, cagar untuk marikitakan mamaham kalo. Tapi mun biar bahasa apa haja, tapi dasar bujur pemahamannya dan pamakaiannya, alim pang ngarannya itu. Ada kita ni tapandang di permulanya haja, bukan taitihi di hasilnya. Nah, di sini kadang-kadang kada karasaan katulahan jaka bertemu. Ya, orang pamakaiannya bujur, pemahamannya bujur. Ya, lawan Tuhan tu itu jua nang dinilai. Itu jua. Matinya ulama-ulama kita itu mangarang kitab, ada nang bahasa Malayu, ada nang batulisan Latin aja. Ada nang tulisan Latin aja, ada nang bahasa Malayu aja, bahasa Malayu kan, bahasa Malayu artinya bahasa nang langsung kita. Jadi orang itu untuk mendapatkan ilmu, untuk mendapatkan makam alim kada terbatas dengan itu tadi, karena boleh-boleh aja orang itu kada mengerti masalah ilmu alat, nang penting tauhid, tasawuf dan apa, fikih ini paham, mengerti bujur, kawa maamalakan bujur. Tapi mun handak hebat lagi, belajar samuaan tadi, jangan direndahkan pulang. Bagus lagi, hebat lagi. Cuma nang kasian itu, nang kasian salah andak. Ini jaka ibarat tu bakupiah tapi babaju kada, basalawar kada. Belajar ilmu alat mati-matian, belajar tauhid tasawuf kada. Sama lawan urang bapakaian, basandal, bakupiah, tapi babaju kada, basalawar kada. Apa fungsinya kupiah? Apa fungsinya, apa ngarannya, sandal? Kada ada fungsinya. Jaka baju lawan tapih ada fungsinya untuk salamat di akhirat, apa? Karena menutup aurat. Adapun kada bakupiah, kada badosa, kada basandal, kada badosa. Tapi mun kada babaju, kada basalawar ini, badosa. Nilaian gin kada pas, bakupiah, basandal, babaju kada, batapih baapa kada. Itu gin nilaian urang lain. Nah, jurang. Murid baru jadi urang gila nah. Nah. Nilaian gin hina langsung sudah. Nah, jadi kalau ibadah nang wajib, nah ibadah nang sunat, pulang nang sunat tadi, itu sakandak aja nang mun handak basusun banar tu lah. Ya tadi sembahyang sunat, qabliyah, ba'diyah, witir, duha, itu bagus banar. Tapi nang bagusnya tetap ai nang basusun jua. Cuma artinya mun nang basusun tu dasar kada kawa mangangarasi jua nang barang aja asal ada nang sunat supaya bujur ada tahubung bujur tah lawan Nabi nang kuat hubungannya. Kan urang nang hubungan kuat lawan Nabi itu nang maamalakan mutabaah lawan Rasulullah. Dan bersabda ia dengan katanya. Apa tadi? Maka apabila ini tak dapat tiada tadi menghimpun antara segala, faslun, habis dah. Faslun, habis dah. Faslun fi bayani ahwalil anbiya alaihimus salatu wassalam wa ghairihim fil khaufi. Ini suatu pasal pada menyatakan segala kalakuan anbiya alaihi salatu wassalam Buhan nabi-nabi. Buhan nabi-nabi ini jauh makamnya di atas pada wali. Jadi dah kita ni kadada pang lah kubur nabi. Orang nang di mana-mana tu nah, kaya di Palestina banyaknya kubur nabi, Nabi Ibrahim, Nabi Musa. Nabi itu kada usah rasul, nabi aja tuh sudah jauh tingginya makam daripada wali. Di atas pada sahabat pulang. Sahabat aja tuh lah jauh di atas daripada wali. Serendah-rendah makam sahabat, serendah-rendah makam sahabat itu jauh di atas dari setinggi-tinggi makam wali. Nya gitu, cuma kita ni kadang-kadang taitihi nang ganal lagi, macam kaya umrah tu lah, umrah tu lah di Madinah, umrah lalu ziarah kadang-kadang di Madinah. Hah? Lawan Rasulullah ziarah ka Baqi kadang-kadang ada aja nang kada. Hah? Ada aja nang kada. Padahal lagi di kampung, uma ka mana haja ditunti, walinya diziarahinya banar. Di mana haja diziarahi mun di kampung. Babaya sudah ka Madinah, di Baqi maka kawa kada ziarah. Maka kada garang lebih daripada 10.000 sahabat di Baqi nitu kubur. Lebih daripada 10.000 sahabat dikubur di Baqi situ. Maka paling rendah makam sahabat di atas makam wali nang paling tingginya. Jadi jangan mun umrah itu sampatakan. Kemudian pulang di Sayyidina Hamzah. Nah, ini banyak jua kadang-kadang nang kada, urang umrah tu nang kada singgah di Sayyidina Hamzah. Sayyidina Hamzah inya kadang-kadang lah nang jadi kada singgah di Sayyidina Hamzah itu, imbah di Quba tah, imbah ziarah Quba, Masjid Quba tah, lalu ha kena dibawa ka pasar kurma. Di pasar kurma, inya katuju, munnya bilang kaya wajib inya mambawa bubuhan supir-supir dan guide nitu ka pasar kurma, karena inya dapat duit. Supir bisnya di pasar kurma dapat duit, guide di pasar kurma apa, dapat duit. Makanya mau kada maunya harus dibawanya ka situ. Bailanja kah kada kah nang di dalam bis ini. Pokoknya bilanya turunan dapat. Nah, kadang-kadang kalawasan di pasar kurma nih, lalu kena baya sudah masukan, bajalan. Anu kita jar di Uhud nih singgah kah liwat aja kah? Ngaran panas banar kaini aja. Panas banar. Us, singgah, jangan liwat aja. Sayyidina Hamzah itu paman Rasulullah. Sayyidina Hamzah itu Sayyidus Syuhada. Pimpinan-pimpinan kapalanya urang-urang mati syahid tah adalah Sayyidina Hamzah. Kapalanya urang mati syahid, Sayyidina Hamzah. Sayyidina Hamzah itu pintu untuk masuk, pintu untuk menghadap Rasulullah. Kalau di Madinah, pintunya Madinah adalah Sayyidina Hamzah. Jadi mun kita ni masuk pintu dilalui, kita bailang ka rumah urang, jalan atas hatap, jalan jendila naik, kira-kira baadab lah. Nang kabanyakan kaya itu maling. Nang kabanyakan tu bilanya masuk ka rumah urang jalan jendila atau jalan itu maling. Mun urang-urang baik-baik pasti jalan pintu. Kaya itu jua, pabilanya bujur-bujur baik caranya, adabnya masuk Madinah, jangan malupakan Sayyidina Hamzah. Ziarah ka Sayyidina Hamzah. Asadullah gelar sidin. Mun jaka bulih tu Nabi dikatakan sedih lah, jaka bulih tu Nabi dikatakan sedih. Cuma Nabi itu kan, jangankan Nabi, wali aja tu kada pernah duka cita dan sedih. Jaka bulih tu Nabi dikatakan sedih, paling menyedihkan. Ya, cuma ini Nabi kada disedih nang kaya kita ni pang, lain lah. Nang paling menyedihkan bagi Nabi wafatnya seluruh sahabat adalah wafatnya Sayyidina Hamzah. Sayyidina Hamzah. Nabi itu kada ada sifat dendam itu kada ada. Rasulullah kada ada sifat dendam itu kada ada. Tetapi sewaktu Wahsi, Wahsi itu nang membunuh Sayyidina Hamzah, masuk Islam padahal sudah nih, Wahsi ini masuk Islam sudah. Tetapi tetap disuruhkan Nabi, jangan diam di sini Wahsi ai, jar Nabi. Jangan diam di sini, walaupun sudah beriman, walaupun sudah Islam, jangan diam di sini jar Nabi. Pindah ke lain aja, aku kada kawa melihat ikam karena tabayang masih lagi, padahal mata bayang masih lagi mamarinaku kam bunuh. Daripada cintanya Rasulullah Sayyidina Hamzah. Bukan dendam, Nabi kada ada sifat dendam. Kada ada sifat dendam Nabi, kada ada. Mun sahabat-sahabat nang lain bila sudah masuk Islam, ya sudah, lain saja baparak lawan Nabi. Abu Sufyan kaya apa sebelum Islamnya? Hah? Hindun kaya apa sebelum Islamnya? Tetapi Wahsi nang awal membunuh, membelah dada macam-macam ini, kada kawa Nabi. Kada mau, Nabi kada dendam. Daripada saking cintanya, Wahsi tetap baik karena masuk Islam. Tetap Wahsi tetap hebat karena sudah beriman. Tetapi saking cintanya Rasulullah, kan cinta Rasulullah lawan Sayyidina Hamzah. Dikuburakan aja Sayyidina Hamzah, didudiakan. Kan? Ini mun kaya kita tuh lah, kaya kita tuh kalau kacicintaan lawan kuitan nang meninggal nih. Kita nih sayang banar lawan kuitan meninggal. Jaka kawa kuitan tuh kada usah dikuburakan nang kaitu kalo. Yang di higa awak kuitan haja nah, kuitan manunjur sudah mati. Di higa kuitan haja nah. Sampai sidin kena dibawa ke langgar ke masjid, mairingi aja tak sampai ke kubur. Tah, mairingi aja daripada saking cintanya tah. Kemudian pulang ziarah, pulang saking cintanya. Nah, Sayyidina Hamzah tuh didudiakan, dikuburakan. Sahabat-sahabat nang meninggal dalam perang Uhud ini disumbat di apa, dikuburakan sudah dahulu. Sayyidina Hamzah aja nang didudiakan. Cintanya Rasulullah Sayyidina Hamzah itu. Gelarnya apa ya? Asadullah, macannya Allah. Nah, jadi bilanya ke Madinah, jangan sampai kada ziarah ke seluruh sahabat, ke Baqi tadi, apalagi kepada Sayyidina Hamzah. Karena sehebat-hebat makam, kedudukan, derajat sahabat itu di atas daripada makam wali-wali. Nah, para nabi, Bang, oh, di atas para sahabat. Para nabi di atasnya para sahabat. Kemudian pulang para rasul di atasnya pulang para nabi-nabi. Di seluruh nang tadi nah hebat-hebat tadi, di atasnya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di atasnya makam kedudukan kemuliaan Rasulullah, Pak, kada ada lagi kecuali Allah nang Maha Pencipta. Tuh aja lagi. Mun makhluk kada ada lagi. Kada ada lagi nang di atas daripada Nabi, kemuliaan keistimewaannya, kecuali nang Maha Pencipta aja lagi, Allah aja lagi. Kan hebatnya Rasulullah. Hebatnya Rasulullah. Jadi rugilah mun kita ni kada tapi kuat hubungan Rasulullah. Kada tetahu lawan Rasulullah tu rugi banar. Karena makhluk nang pahihibatnya, nang paling istimewa Rasulullah. Nah, ini nabi kita, ini nabi utusan Allah untuk kita. Dan nang liwar menyayanginya lawan kita, liwar mencintainya lawan kita. Sidin kenal banar lawan kita, cinta banar lawan kita, perhatian banar lawan kita. Tinggal kitanya haja lagi, kayapa hubungan kita lawan sidin. Ada jua kah jaka ibarat tu manguntik-nguntik saban hari? Sayang lepas. Maka pabilanya kita kurang rajin menghubungi Nabi dengan ittiba mutaba'ah kepada sidin, baca salawat lawan sidin, kaganangan sidin, nang mamisah kita tu kaina bukan Nabi, tapi Allah mamisah kita lawan Rasulullah. Karena kada bisa menghargai nikmat nang besar ini diberikan Allah. Maka bilanya Allah memisah, nah, lalu kada kawa diapai lagi ya. Ini bulan Maulid kalau parak lah. Parak bulan Maulid. Parak bulan Maulid. Mudah-mudahan makin semarak bulan Maulid menyambut kelahiran Rasulullah. Hancap kaya hari ini nah, 17 Agustus lah. Hari 17 Agustus lah. Padahal mardikanya kada hari ini. Ini upacara kalau tadi orang banyak di kantor-kantor, di mana-mana sekolahan orang upacara banyak. Nah, padahal kada hari ini, kada nang apanya tadi, nang peristiwa tadi ya. 80 tahun kali, 80 tahun sudah nang apa tadi ngarannya kemerdekaan ini 80 tahun. Apa ngarannya pertama bendera dinaikakan, Pak, dihormati pertama nih nah, apa tuh 80 tahun. Nah, dari nang pertama, tapi kenapa jadi sampai ini diperingati? Karena gembiranya, bersyukurnya, himungnya kita ini merdeka, lalu nyaman, kada terjajah lagi. Nah, apalagi Rasulullah. Rasulullah ini makhluk yang menyebabkan kita merdeka daripada kekafiran, menyebabkan kita merdeka daripada kesyirikan, menyebabkan kita merdeka ini daripada azab dan siksa Allah adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nang dijadikan oleh Allah sebagai rahmat bagi alam semesta. Jadi mun peringatan 17 Agustus diperingati karena syukur kepada Allah, itu bagus banar, apalagi kita memperingati lahir Rasulullah nang bujur-bujur nikmat dari Allah, bujur nang samuaan dari situ. Ayo kita saruana. Mun saru urang pang telah kada badiam aja. Nang balabihan rajaki, ayo baaruhan. Gembiraakan. Ini hebat nikmat Rasulullah ini, Rasulullah nih diberi Tuhan hagan kita nikmat. Ini hebat pada anak. Coba anak ulang tahun kalau kita adakan aja. Berapa bigi balonnya digantungin aja. Lilin pulang berapa bigi puting di apa namanya dihidupi. Ada nang culok nang ganal itu. Paksa kumpa mamajahi, untung ada tanggus. Kaya apa meriahnya kita? Padahal anak kita ini kada, anak kita ini sebab kita lah. Apa anak kita ini jaka kadada anak kita, kita kadada lah. Kada. Bahkan sebab kita adanya anak. Tetapi gembiranya kita dapat anak, kita rayakan hari ulang tahunnya itu. Apalagi ulang tahun Rasulullah, mestinya kita ini mengadakan ulang tahun, maka kita ini apa ada kita? Mun banyak maksiatnya ini pulang, banyak jahatnya ini, ya itu bahimat-himat menyukuri kehidupan. Apalagi Rasulullah nang murni untuk menguntungkan aja diciptakan Allah untuk kita. Wajarlah mun kita bahimat mengadakan peringatan ulang tahun Rasulullah itu. Pabila ulang tahun Rasulullah? Bulan Maulid. Dimeriahkan. Nikmat nang bujur-bujur nikmat tuh Rasulullah. Apa aja nikmat itu sumbernya nang menciptanya Allah, tapi dari diciptakan Allah daripada Rasulullah. Jadi Allah Ta'ala tuh baulah semacam aja dulu. Allah Ta'ala tuh baulah semacam aja, yaitu nur Rasulullah tuh aja semacam aja diulah Tuhan. Nah, dari nur nah ini diulah jadi malaikat, diulah jadi surga, diulah jadi dunia, diulah jadi duit, diulah jadi nusia. Sambati aja, apa aja diulah jadi ini. Jadi mun kita berduit berarti apa? Berkat siapa? Berkat Rasulullah. Karena Allah maulah duit, yaitu dari nur Rasulullah jua. Kita hidup nih, Bang, berkat siapa? Berkat Rasulullah. Karena Allah maulah kita dari nur Rasulullah jua. Kita bisi kandaraan, Bang, bisi rumah, Bang, berkat Rasulullah jua. Karena Allah maulah rumah kita, maulah napa ngarannya motor kita, kandaraan kita, berkat Rasulullah jua. Apa aja sambati kaya itu semua. Jadi berarti samuaan nang ada lawan kita, bahkan alam semesta kada lepas daripada berkah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Han jasa Nabi ibaratnya. Dalam kasidah tuh ada Nurul Mustafa, Nurul Mustafa, mala'al akwan, mala'al akwan. Hibak alam semesta ini penuh dengan nur Rasulullah. Kenapa jadi penuh? Kayaknya kada ada lagi lain pada itu aja yang diulah Tuhan. Nurul Mustafa, Nurul Mustafa, Ruhul Akwan, Ruhul Akwan. Kenapa jadi dikatakan Ruhul Akwan? Karena kada, jaka kada Kada sebab nur Rasulullah tadi diulah Tuhan. Nurul Mustafa, Nurul Mustafa, Ainul Akwan, Ainul Akwan. Bigiannya, hakikatnya adalah nur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kada tahu kaitu kena, lalu kada maanggap Nabi itu kada hibat. Coba ingatakan kaitu samuaan, mulianya, hebatnya, bajasanya, istimewanya Rasulullah kaitu. Jadi mun samuaan sumbernya dari Rasulullah tu Allah menciptakan, berarti napa ya? Kita misalnya lah tahu urang maambil banyu tu di sumur, urang babagi banyu, urang babagi banyu, kita dapat saimbir, sedangkan kita parlu banyak, bukan saimbir aja, ampat lima imbir. Kayapa kita handak manambahi pang? Intai pang urang. Apa bahasa Indonesianya intai itu ya? Intip. Nah, lain jua tuh kali bahasa Indonesia. Selidiki lah. Selidiki pang urang tuh maambilnya di mana? Oh, di sumur. Oh, ambil di sumur. Baparak lawan sumur. Handak bacabur pulang selesai akhirnya. Nah, kaitu jua. Allah Ta'ala memberi nikmat-nikmat nang di Adam, di alam semesta ini, ilmu. Nikmat jua lah. Apa aja nih? Petunjuk segala macam nang diciptakan, nang diberikan Allah, itu semua hakikatnya adalah nur Rasulullah. Mun handak banyak dapat nikmat, jangan jauh hati dari Rasulullah, jangan jauh kalakuan dari Rasulullah. Full kita dapat nikmat tarus dari Allah Ta'ala. Bacabur sama sekali di nikmat tadi. Mun bacabur sama sekali, jumusam. Lawan apa ngarannya? Jaka di sumur tadi lah, bacabur sama sekali di dalam banyu di sumur tadi, basah sabukuan. Mun handak dapat nikmat sepenuhnya, bacabur ha. Tenggelamkan hati kepada Rasulullah, tenggelamkan akhlak kita kepada Rasulullah. Artinya kalakuan itu nang dituruti Rasulullah aja, nang di hati itu ingatakan Rasulullah aja. Karena memang kaitu. Alam ini isyarat menunjukkan keberadaan Rasulullah. Wa antal maqsud. Al-kaunu isyaratun wa antal maqsud. Dalam Maulid Diba lah. Al-kaunu isyaratun wa antal maqsud. Alam ini adalah sebagai isyarat, namun hakikatnya engkau jua nang dituju atau dimaksudnya itu tadi. Apa di dalam maulid lah, kasidah tuh. Ya jamalan qad tajalla bil masyariq wal magharib, marhaban ahlan wa sahlan bika ya khairal habaib. Apa jadi timbul marhaban ya khairal habaib? Udah tinggalam kalau sudah. Apa aja awal sambatnya? Ya jamalan qad tajalla bil masyariq wal magharib, marhaban ahlan wa sahlan bika ya khairal habaib. Rasa tadapat teh lawan Nabi, tacabur pang sudah di situ tadi. Nah, itu berkah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi. Artinya bila rajin kita ini marasuk-rasuk kalakuan kita, gaya hidup kita dengan cara Rasulullah, ucapan kita banyak bersalawat ke Rasulullah, hati kita banyak kaganangan Rasulullah, insya Allah tak kadada bubusangannya hidup nih, karena nikmat tarus pang, nikmat tarus dibari, apa aja nikmat ini, bala nikmat jelas, nikmat bagi orang merasakan nikmat. Bila kita nih sudah merasakan nikmat, nikmat. Contoh, bala itu kan kelihatannya sakit, tapi hakikatnya nikmat. Bukti hakikatnya nikmat, menghapus dosa, mengangkat derajat. Nah, orang yang dibersihkan Allah hati gara-gara ingat Rasulullah, bala itu pandangannya nikmat. Bala nikmat adalah pusang hati, adalah galau, kada, bini kada baik, oh nikmat. Kenapa nikmatnya? Cagar baasa bini. Tatawa aja nih, kada apa-apa. Pokoknya apabila sudah handak tahu hakikatnya, handak merasakan nikmat samuaan, gitu deh. Benyalam di hadrat Rasulullah. Benyalam di hadapan Rasulullah. Hatinya sempurnakan ingat kepada Rasulullah. Kalakuan kita bujur-bujur mutabaah kepada Rasulullah. Kemudian ucapan kita banyak mengingatakan Rasulullah. Bila sudah tenggelam di hadrat Rasulullah, apa aja terasa nikmat. Karena hakikatnya alam ini nikmat, bukan bala. Bala itu kisahnya banar. Kisahnya aja bala. Kisahnya aja. Ya kan itu anunya aja, sambatannya aja. Teh gula, apa, teh susu, teh susu satrup pada hakikatnya banyu jua. Nah, itu sambatannya aja. Hakikatnya nikmat jua. Cuma, ya tadi, kaya makanan jua tah. Kaya makanan jua. Kita makan tuh lah, ada pahit. Apa nang pahit tuh, Jin? Papari. Ada padas, apa lagi padas lah? Lumbuk. Ada masam, apa tuh? Anu, limau. Nah, ini pada jahirnya ini kada nyaman samuan nih. Pahit ya kada nyaman. Kemudian lagi apa? Padas ya kada nyaman, masam kada nyaman. Tetapi bagi orang yang sudah merasakan itu makanan yang nyaman, maka kehilangan itu kada tenang lagi. Makan nasi sop misalnya, anunya limaunya kadada, nah lalu abut mencari. Padahal masam, tapi nikmat bagi orang yang merasakan itu nikmat makanan tadi. Nah, itu jua tak. Urang baubat lah, diapai? Urang baubat tu ada dinyamani? Ada dinyamani. Disuntik, sakit. Dibalah dan parut, operasi. Nah, pulang kada bagus lagi. Kemudian diimpus. Nah, kada nyamannya. Tetapi hakikat di dalam situ nikmat kali ya. Nah, itu jua. Bila orang sudah merasakan nikmat itu, Allah apabila membersih, bila kita diberikan Allah bersih hati, pandangan kepada Rasulullah, nang pahit kah, nang manis kah, nang masam kah, pada hakikatnya nikmat tarus. Lalu kadada galau sepikiran. Anu dipadahakan Tuhan tu rahasianya nah, lalu tenang ai. Coba kita baurut haja tu lah. Ya, tapicik ulih paurutan sakit. Takujak, ai sakitnya jar. Jar paurutan badiam. Nah ini nah, nah ini nah, nang ikam nang kada taguring taruh hari taruh malam tu ini nah. Badiam lah, badiam. Badiam. Hakun manyandang karena ini dipadahakan sudah, mun maariti ini selesai sudah, kadada lagi istilah kada taguring. Nah, kalau tenang ai tu, hakun takamih tu maariti. Nah, kaitu jua urang ni dipadahakan Tuhan. Ayu sandang dulu nih, ini kena akibatnya nyaman, ini kena untung. Kenapa jadi kaitu? Tuhan handak menyamanakan. Nah, orang yang selalu berada di dalam nikmat tadi, pandangannya, perasaannya, keadaannya adalah sudah berada di dalam hadratnya Rasulullah. Artinya orang tadi kaganangan tahubung tarus Rasulullah. Makanya urang kaganangan Nabi itu kaya pengantin tu Nabi. Rami lah jadi pengantin tu. Rami ya kada kah? Biar udah tuha jadi pengantin rami ha. Atau nang kabarapa kali rami ha. Apa aja? النبي ذاك العروس ذكره يحيي النفوس، النصارى والمجوس أسلموا بين يديه. Gembira hati. Gembira. فهنيئا للحضرة المحمدية ما واجهها من عطايا الحضرة الأحدية وبلوغها إلى هذا المقام العظيم. Bila sudah berada di dalam hadratnya Rasulullah, gembiralah, maka itulah jalan untuk ke hadratnya Allah. فهنيئا للحضرة المحمدية ما واجهها من عطايا الحضرة الأحدية وبلوغها إلى هذا المقام العظيم. Kada sama, apa, mamikirakan kayapa ingat ha lawan Tuhan lah. Kada apa-apa lah kada ingat lawan Tuhan, kada usah. Di sini dahulu jalan. Jalan sudah tenggelam di hadratnya Muhammadiyah ini, maka itulah untuk memandang, berhadap terus perasaannya, ingatnya kepada Allah. Bila sudah kaitu, maka orang itu mendapatkan makam yang besar. Dirinya mutaba'ah kepada Rasulullah, dirinya, hatinya mutaba'ah kepada Rasulullah, ingat kepada Rasulullah, tapi perasaannya berada di hadratnya Allah. Habis sudah makam di situ. Di dunia bahagia, bila sudah kaitu makamnya dibari makam kaitu, dunia bahagia, di akhirat bahagia. Nah, itu ngarannya apa ya? Dapat surga dunia akhirat. Mudahan kita jangan mati kecuali sudah dirasakan nang kaitu. Kaya pengantin tadi. Hah? Kaya pengantin, maka jadi pengantin nih. Anak tuh sayang, kalau anak rajin tuh, lawan anak sayang. Pas rahatan saurang nikah, maka duduk di higa bisa manyimbat lawan anak tuh. Kasih tuh, jangan kaina dulu, jar, jangan baparak. Hanya anak nih pulang, anak minta duit lah pulang, anak pintu. Saurang betatai lagi lah. Mun rajin urang manyimbah, sarik saurang. Ini saurang manyimbah. Indah taganggu raminya. Babaya malam pulang takumpul lawan bini, anak pulang bakatuk manggandah ka lawang, uma sariknya lawan anak. Nah, mahampas ka anak, padahal sayang tadi. Kada handak taganggu tadi nah. Jadi urang tak, nah lah, kalau urang tak artinya, tu artinya bila urang tu sudah lezatnya dengan Allah dan Rasul, dunia itu rasa mengganggu di hati. Maka bila dunia tu rasa mengganggu di hatinya, merdeka, karena menjajah kita sakit di dunia. Adalah orang kasangsaraan tu gara-gara akhirat? Kadada. Adalah sakit hati gara-gara akhirat? Kadada. Nang sakit hati itu gara-gara dunia. Malihat orang nukar motor taungut, saurang kada kawa. Coba-coba nang kita sakit-sakit hati nih. Itu iya, dunia aja tak nang dipikirakan. Tapi apabila orang sudah merasa lezatnya bercintaan, berhubungan nang kuat dengan Allah Rasul, kada dunia itu rasa mahalali, sudah rasa mengganggu. Lalu bahagia terus. Maka Allah Ta'ala pulang lah, Allah Ta'ala nih lah, Allah Ta'ala nih, pabilanya sudah bujur-bujur kita becicintaan benar lawan Allah Ta'ala, Allah Ta'ala tuh lebih memperhatikan seorang laki terhadap bininya. Bibinian tah, bila sudah kawin lawan lalakian, cinta, lalu cintanya tadi diikat dengan pernikahan, perkawinan, nang kada ka mana-mana lagi bibiniannya, wajib kada bertanggung jawab nang laki, menyiapakan makanan, menyiapakan baju pakaian, menyiapakan ilanja, wajib kada? Apalagi Allah yang Maha Kuasa. Bila orang ini hidupnya hanya untuk Allah, Allah sudah menyamaninya. Kada ada lagi istilah kekurangannya. Inya kada memikirakan lagi masalah dunia, tapi Allah nang menyiapakan segalanya. Nah, lalu tadi di surga dunia akhirat tadi. Pikiran lapang, kehidupan dunia kada kurang kaya, kada kurang kaya orang haji jua tah. Itu nang rami kalau telah pikiran kada memikirakan dunia, tapi dunia dicukupi Tuhan. Nang halin ini dunia kada mau cukup, pikiran sakit. Nah. Ngalih pang mencari nang kaitu urang, mencari urang tu nang gembira tarus, kada bapikiran dunia, tapi dunia nang manyasah orang itu gara-gara urang itu sudah terikat kecintaannya dengan Allah dan Nabi. Sulit mencari itu. Bila ada orang nang kaitu, bermanfaat tu bagi nang lain. Untung bila terdapat orang nang kaitu kita, karena itu rahmat Allah Ta'ala sudah. Itu digembiraakan Allah gembira, disedihakan, diganggu Allah nang murka. Kaya orang laki bini tadi. Bini diganggu, siapa nang sarik? Lakinya. Bininya dihibur, siapa nang terima kasih? Lakinya. Karena ini miliknya, kecintaannya. Kaya itu jua orang yang dicintai Allah tadi. Awas, makanya, "Man ada li waliyan faqad adantu bil harbi." Siapa haja nang memusuhi waliku, jar Tuhan, aku nang memusuhinya. Walinya merelakan, tenang aja, kada apa-apa, dimusuhi, disambati macam-macam. Tapi Allah nang mencintainya, nang menyayanginya, ini nang murka, lalu bahaya sampai beberapa turunan. Dan di akhirat bahaya jua. Nah, ini bulan Maulid kita, mudah-mudahan bulan Maulid ini kita bujur-bujur menyebabkan kita ingat dengan Rasulullah, ingat dengan jasa Rasulullah, ingat dengan kebaikan-kebaikan Rasulullah, dan ingat dengan kita mutabaah kepada Rasulullah. Jadi basiap-siap ai kakanakan tu handak mikirakan saruannya sabulanan. Nah, jadi siapa haja nang maundang ka sini, maundang santri-santri sini, minta maaf jangan disiapakan rokok. Jangan disiapakan rokok. Karena bubuhannya sini anti rokok. Jangan disiapakan rokok, kan biasa ada kalau rokok urang lah. Nah, ini kan kakanak bila ada maundang sini jangan disiapakan rokok. Nyegalinan malit rokok kan. Makanya disalukutnya. Para nabi. Nah, jadi ingat situ. Faslun fi bayan ahwalin nabi, Allah subhanahu, ahwali anbiya'i alaihi salatu wassalam wa ghairi mukhbir akhafi. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu menambah-nambah dan menguatkan keimanan dan keislaman kita, selalu menambah-nambah dan menguatkan dan mengistiqamahkan dan menerima segala macam kebaikan-kebaikan yang sudah atau yang belum diberinya kepada kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu mengampuni, menghapuskan, menghilangkan, membersihkan, menjauhkan kita dari segala macam kejahatan, kemaksiatan dan dosa-dosa dan menyebabkan murkanya kepada kita. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita, memberikan kepada kita seberataan, sakeluargaan, umur nang panjang dalam keadaan sehat walafiat, taat, manfaat ibadah beberkah, dan selalu diberinya rezeki yang banyak, nang halal, manfaat dan beberkah, dan dijadikannya sebagai hambanya nang saleh salehah. Dan sesudah kita meninggal dimatikannya, sesudah kita diberinya umur nang panjang dimatikan kita dalam keadaan husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab, memberi syafaat kepada yang lainnya. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kepada kita sabarataan, sakeluargaan, apa-apa nang kita kehendaki, nang kita harapkan, kita mohonkan, kita cita-citakan, kita munajat.